be or not to be, that is the question. Quando ti ho visto, tu mi hai visto. To be E certo anche tu devi or aver not to sentito be, e provato that tutto is the quello che ho question. sentito e provato io. Whether it is noble Perché ci siamo in the fermati a mind fissarci come due stupidi the e sleep poi and siamo dark scoppiati a ridere. of Forge E io mi sono detta, perché non può essere mio? È così giovane, così pieno di vita, di speranza, con uno sguardo fiero. That is the question. E dentro io ero Bambolè, c'amma lascià. Ma è già partì, a già a Beirut. E mo vattene. Franca di, tu rimani te ne esci, eh? E mi fa un piacere. E acciderà chi l'uomo e merda lo abbiamo. Chi l'uomo e merda, guarda che ha fatto. Ha fatto un malamente a quella buona pizzerella e bambulella della sanità. Guarda che buona pizzerella. Azz. Una guagliona che si è chiesa. Sto me merda lo che abbiamo. Poi se ne è fiuto. E se ne è chiuso a fuscia che spirra a seu. Tu mo rimane a parte. Ah, spi, fammi provare prima i soldi, io se lo troviamo a mano a mano. Sì, qua stanno i soldi. Non devi spendere che figurine però. Non devi spendere che femmine, e non devi spendere voi. Qua sta il biglietto dell'aereo. Grazie. Qua sta la pistola. Grazie. Qua sta una bottiglia di liquore. Grazie. Piglia, piglia. Sì, festeggiamo. Vattene a Seul. A ricordati. O quartiere 5 Changaroo. Ah, no. Non ti imbrugliare. No, no. Perché sta pure il quartiere 5 Chang tutto è pirata. Ah, ah. E aí? Ci capito, Gennari, non vi preoccupate. O gabbiano è un uomo morto. Tenetemi presente. Ah, e quando ti portami un pacchetto di murato. Non ti preoccupare. Portami il tosto però, Non ti portami il preoccupare, per te che stai altro, oh, Gennari. State in mano fidato, o gabbiano è un uomo morto. Io. Bambolè, c'amma lascià. Ma è già partì, a già a Beirut. E mo vattene. Mi fate una doga? Certamente, un attimo solo signorina che mi accendo la sigaretta. Una sigarettina, vuole fumare? No, grazie. Un attimo solo, mi scusi. Prego, prego, mi dia. Mi fai un autografo per mia zia Giuseppina? Zia Giuseppina con tanto amore a Giuseppina. Sì, per pescivendolo giù da me. Ma che pescivendolo giù da lei, prego, prego, pescivendolo giù da lei. E mi scusi anche per il mio portiere. Pure un portiere? Ma guarda Sta Carmelina. E anche per mio zio Pasquale, Non per si favore. preoccupi. Ah, arrivederci. Arrivederci. Parlo con la biglietteria del Teatro di Cerumi. Sì, Io sono il signor Faccia di Ricotta. desidera? Vorrei prenotare una poltrona per il grandissimo spettacolo del Gabbiano. Ah, benissimo. E che numero di poltrona vuole? Vorrei il numero 71. Ah, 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 mi dispiace, il 71 già è occupato. Le però è rimasta la poltrona 29. A voi vi Sì, sì, a me piace il 29. Ah, a voi vi piace il 29. E allora vi posso accontentare perché c'è la grande poltrona 29. Grazie, grazie, gentilissimo, me la metto da parte. Sì, sì, non vi- quella è solo quella che è tosta tosta, solo la poltrona 29. È la più tosta, la poltrona 29. Ok. E allora l'aspettiamo al grande spettacolo del Gabbiano. Il 29 è tutto per lei. Ok, per il grandissimo spettacolo. Buonasera. Ha già fu un biglietto. Parmigiana, scusa, che volete? Ha già fu un biglietto. Non volete che... Ma sono grigiano giornata! Eh beh, ha già Tutto fu- ma! ha già fu un biglietto. Andiamo belli, eh, che giornata che schiarata oggi! Già si è appilato cesso! Eh beh, ma Eh. non ha visto film. Eh, che giornata! Eh. Ma quando film, mi fanno lo spettacolo del Ah, Gabbiano! scusa, scusa, è Siamo amici, siamo amici, che cazzo ci andiamo a dire? Infatti, infatti, hai Andiamo ragione, bene, hai eh. ragione. Andiamo belli, eh! Hanno meglio posti. O meglio posto! Non può passare o meglio posto! Che mamma ha telefonato un signore! O signore faccia ricotta! Ah. Si è pigliato il posto 29! Ah. Chi lo dice che lo piace assai il 29? Ah. Le piace affezionato il 29! Vabbè, Lo va posso bene. dare un bel posto a destra o a sinistra! Allora me la a destra. Però oggi avvisato a destra stanno sto cesso! Ah, ah, ah. Chi oggi si è appilato il cesso! Ah, ah. Mi hanno chiamato pure o meglio idraulica. Ah, ah, ah. Oh, l'idraulica in da tutta Corea o meglio. Si chiama Pascalotto Cess. Ah. Allora. Allora, aspetta, ci vuole un dato fatto. Ah, pure fatto, ma no, Se ne il voleva 70 euro va con Gianlu Cess. Ah. Ha detto Pascal. Che Ma se Lucesso sta 70.000 lire, ma 70 volte Lucesso, quanto costa? Ma mi ha mandato che cazzo Allora vuoi? facete una cosa, dammi l'accento, ya. Ah, a sinistra, a a sinistra. E quando inizi? Da sinistra, a sinistra. Però ho già avvisato. E poi si è andato in cesso. Ma l'ha fatto il giro di teatro. Che maronna, allora come lo Ma ritrovo? voi pisciate assai. No, dipende, dipende, Ah, avete dipende. tenuto la tetra. No, no. Se non volevo un accendere il posto. Già, allora me l'accendo, ya. Pure accendere, aspetta, aspetta, ma che dico un giornale? Cosa c'è, cosa c'è? Accendere la già avvisare però che le patrone sono rotte un culo, tengono un buco in culo le patrone, sono rotte un culo le patrone. No, ma è che sfacci mediare, ne chi Giovino, Oh, non mamma sto mia. bocca, Giovino. A destra Eh, no, a chi centro si no, a sinistra no. E Ma allora da che questo sta? posto no, E allora vabbè. venga, io mi Allora arresto. ci avevo visto io 113. Ya. Era pure un po' che mondi, ah. Quando faccio la radio? Sono 500 euro e un centesimo. Oh, mamma mia, che giornata. Ya, Anita. Un centesimo. Non lo tengo, tengo Da, da, da. Quando è doppio, Mamma. mi va a canna 500 euro. Ce lo fuso. Da, da, divertito, va Grazie, divertito, via, grazie. via. Oh Frana, ci mettiamo il banano. Il banano. Il banano. Oh, e stu fruttaiolo pe fine 'ncopp 'a busta sparanno, ma tu chi stai? Gigino 'a Percoco! Gigino 'a Percoco! A ce 'a fa sparà dint' 'e cocce a stu Gigino 'a Percoco! Pe fine 'ncopp 'a busta sparanno, mamma mia! Quanto è che faccio sparà dint' 'e cocce? Tengo na maciata 'e franco malavita. E che va truvà? Va truvanno qualcosa 'e solde. Ati solde? E quanno me sta facendo interesse chisto p'accidere nu poco 'o gabbiano? Fa nu fatto, tiè. Mannancella, oi. Eh, dincello ca nun se spennesse 'o vino, che chillo è 'mbriacone. Va, va, dancello sano sano. Eh, dincello purtasse 'o riesto. Vabbè, ci vedimmo. Ciao, so. To be or not to be? That is the question. Mammà, tu nu può cumbattere 'o destino, pecché l'ha scritta a fuoco sta cundanna. Pe nuje mammà è sempe carnevale, 'a gente ce cundanna e nun ce po' capì. Ma sotto a chesta maschera ce sta na femmena, na femmena che chiagne. Mammà, mammà. Giuvinò, giuvinò! Ma avete purtato 'o riesto? Ma qual 'o riesto, 'o riesto? Pensate 'a salute, vedite 'o spettacolo! Guardate come sono belle sti patatine, che dave 'e patatine, 'e popcorn, 'a zuppa 'e soffritto, 'o vino, 'e mulignane sott'olio, che cazzo vulite? Ma darà ancora 'o resto 'e Ma qual 'o 500? riesto? Pensate 'a salute, pensate 'a salute! Ma guardate, vedete, guardate come sono belle sti patatine! Chesti ccà, la fritta a mano, proprio Rocco Siffredi, e chillo nun capisce 'e patatine, Rocco Siffredi è nu guaio sotto ca nun c'è cchiù. Ma levate 'a nanz, ca già spara 'o gabbiano! O gabbiano, o gabbiano, statte accorto, statte accorto! Mandano a dicere ca so' muorto. Michè, so' muorto. Bravo! Hê recitato troppo buono! O sipario ancora s'ha da chiudere! Mo s'è chiuso 'o sipario.